posachedwa apa tikupatsirani za mkangano umene ulipo pakati pa boma ndi akubanja kwa Chilima pa nkhani tuza kuchita mwambo wa chikumbutso ku Chikangawa. Kodi anthu akutipo chiyani nanga inu mwenena kuti chiyani? Zoyenera ndi ziti? Musayolo panga like, comment komanso subscribe. Ndikukhulupirira zoti mmene nkhani ndayifotokozera mwayimva bwinobwino. Nkhani nakhala chivi ndikumvetsera pulasi nayiwerenga. Mukuona kuti mbali ya boma ndi mbali ya banja komanso a UTM atani kuti zionetse umodzi nga kukhale ukuzochitika mbali nayi tsiku lomwero sontha yomweyo naso kwinaso akutere, mukuona kuti zitani? Ine yadi amenda ilambasula chonchi. Ndiloleka kubomako. Chabwino. Nzosamveka kuti aboma lero akhoza kuchita ngati mmene waganizira. Chifukwa munthu uja ndege idasowa pa City 10. Ndipo iwo anadziwa kuti ndege ija malipoti adalandira kuti ndege yasowa. Ndipo ngati mukumbukira ineyo nthawi imeneyi padali pateni pamene paja lidali tsiku lachiwiri. Ndipo ndakuza nonena kuti koma apumbu amenewa saphana wina adadzailowa poso amene pa ndege. Ndiye padali so inu nomu mudanena kuti imene tikambirana tsiku lina. Ndi aboma lero. Halo? Mukumveka? Ya. Aboma lero sangakhale ndi chikhumbokhumbo chopita kuthungwa kapena kuti ku Chikangawa iwo akachite mwambo kumeneko chasangalatsa lero ndiya. Chifukwa pazana paja tidaona onena kuti pamene amakamba ufotoko usakasaka ndege imeneja idali pa 64. Ndipo mmene matitufa ifi anthu aja nkwauza kuti kwadaka apitani munthu uja akumalizika kumene kuja. Ndipo lero aboma amanena onena kuti iwo atengeko gawo. Ine nona kuti aboma wamposenera chifukwa achakwera adutsa maulendo ambiri se umene ujawa M1 upita kunzuzu kubwera koma chodabwitsa achakwera malo amene adafera mzawo amene adawayika iwo pa mpando lero na amanyada osakaponda pamalo pamene mzawo adamwalirira. Ndiye lero namati aya aboma asononge ndalama za boma angoyika kushuga kuti shuga azipezeka boma chifukwa mene kunkukaona nga ndalama. Maliro awasira anu ake achibanja kapena achipani ndi amene achite zinthu zimenezi chifukwa chipani chinkumbukira ngati founder amene adayambitsa chipanicho. Koma tikatenga kuti aboma akufotokoza onena kuti ife tikachite mwambo kunkhalango wachani mwambo afuna ndalama za boma zilowe m'marumba mwawo zimenezo abomawo asachite. Kodi ngati mbomalo ndi ndani akapiteko kumeneko chifukwa sitidamveko kuti anthu una achimwendo kapena andani anthu una uja adapitako ku Chikangawa sitidamve. Ndi akaponda akatani kumeneko akalira kapena zikasangalala kuti zimene tinkafuna kuti achakwera akhalepe pa mpando zimene zidachitika. Ndiye naona onena kuti abomawo asachite ndipo aselekeze ngati afuna upita kumeneko abomawo aende pa magalimoto awo magalimoto amene timagula ifeyo ngati mitsonko ya anthu amene tiulira lero asayende akwere awo magalimoto abomawo awasiye koma uko kwatikachita zakwawo zakunyumba kwawo sati zokhudzanaso ndi mwambo ngati wamaliro waboma koma akachite zawo zachipani za Malawi Congress Party. Ndiye tilowe ngati amene akachita mapemphero kapena ukumbukira ngati achibanja kumsipe chifukwa ndiudziwa ndithu kuti kumanda kwa akafika mwambo wangoni. Akutero ati akafika ndithu kumandako. Apopo ndipo yenera chifukwa chakuti munthu akamwalira timakhala ndi tsiku lotha zinthu. Timayika maliro waja azimayi aja amakhala wiki mmene muja ndikumwazikana koma noli makhalapo tsiku lotha zinthu ngati tsiku limene adamwalirira kapena tikakhala ngati tili kumudzi kwenikweni tsiku lokamanga lokaona chiliza likhala tsiku limeneli lapatenizi. Achibanja zimenezo apanga mwambo wachingoni mmene zimakhalira. Nawo achipani cha UTM maliro waja ndiyawo saboma lero tikukana kuti saboma. Maliro aja ndiyawo akuchipani cha UTM ayenera achite mwambo ngati mkulu amene adayambitsa chipani cha UTM anthu yawo a UTM
asiyeni ayatse makandulo mpaka pa 16 September makandulo achatizazimitsa ngakhale ine ndigula yanga kandulo ndiyatha koma zoti aboma apite kuchikangawa akataniko sadapiteko mmene nzawo adafera kumene kucha ndiyelero adzikata awononge ndalama za Malawi ine naona kuti iwo asapite. Koditu paja musayiwale kuti late Dr. Saulos Chilima analitu vice president wa dziko. Mwina ndichifukwa chake boma ali kuti ayi munthu uyu adagwira ntchito ya boma adathandiza dziko anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko in fact. Ndiye mwina akuyenera ndithu ulemu wapadera chifukwa chake mwina akufuna kuti akachitire kumeneko mwambo. Ulemu wake wakampeni kumphasa adalekerera bwanji nzawo kugona pa mphepo chisanu chidamupha kumene kucha lero afuna adzikataniko kumeneko. Munthu adazozika ndi mphepo kumene kucha mpaka kufikapo anthu onse naini anthu opanda chisoni ngati amene waye musibi lero namakasangalalo amene koko kuti ayi lupita tikachita mwambo kumene kudafera munthu amene anali vice president nzona zimene ngakhale na atakhala maliro abambo anga koza kwa zaboma kuti maliro lidayika msavutike khalani basi zichita iwo panobaye musibi zimene akutunganidwa ndi mafumu mayitana m'manyumba achifumu nkumaka apatsa ma 50,000 mafumu ndi aselekeze kupita kumeneko nkumaka panga mwambo ngati wa boma cholinga awononge ndalama angotenga ndalama zotere adzipatsa mafumuwo zimene zamaliro achili masozi sakhudze zidapita zimene zija anu ake adalira padakwana akumbukire anu ake ngati akubanja ngachipani cha UTM zikathatere zatha koma makandulo ayatsidwa pateni mpaka pa 16 September. Ndiye chimene fitudziwa ngati Amalawi. Chabwino. Ndithudi rubani. Zikomo kwambiri amaseko chifukwa cha nthawi yanu tione apa ena kuti akuti bwanji program yake ndi yachidzulo maganizo anu ndi manga yanu koma nkhani ndi yakuti titani kuti mwina pakhale kuti pali umodzi chifukwa malemu Dr. Saulos Chilima anali munthu amene amalimbikitsa umodzi ndi aboma kuti aife tufuna tili ndi chikonzero chopanga mwambo umene wakumbukira Chilima kuti zimenezi zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko pamene abanja kuti ifeyo tili ndi mwamboso tsiku lomwelo mwinaso nthawi yomweyo zimenezi zikachitikire kumene kwawo ndithu kwa Chilima kuntcheu kumene munthu tidakamuyika kumene konso achipani akuti anakapempha ndithu kubanja kuti abanja mutilole kuti tichite mwambo wa makandulo ndati malingana ndi Felix Njawala amene nene wa UTM akuti abanja awavomera ndithu achipaniwa kuti mukhoza kuchita koma atani maguluwa kuti zioneke umodzi mwaswera bwanji? Taswera bwino kwambiri kaya mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Kumchinji kuno. Nkhani yalero mwaimva? Nkhani yalero mwaimva? Ndaimva kwambiri. Maganizo anu akozokhala utani? Wayamba tilero kuti mbali ziwiri zimene zikukonza miyambo yosiyana mbali zimenezi zimayenera kuti poyamba tivomere kuti maliro aja anali aboma otengera kuti Saulos Chilima anali vice president. Ndiyeno boma limakhala ni ndondomeko imene imayikika ngati pali kuonetsa kuti pali kufunikira kwa munthuyo kuti amulemekeze. Ndondomeko imeneyi imayenera kuti atamwalira pakhazikitsidwe sikuli likhazikitsidwe kunena kuti akupanga declare kuti ndi tsiku lofunikira limene lizikumbukiridwa kama zikha holiday kama zikhala chani anene bwinobwino aboma akadakhala kuti adalengeza zimenezi ndikuti timayenera kuti tilemekeze zimene boma lunena. Chifukwa pamakhala ndithu dongosolo labwino limene boma timachita timati tili Kamuzu Day Chilembwe Day zili ni ndondomeko imene zidakhazikitsidwa kuti boma lalengeza tsiku linopatulika. Koma in this case tisapange politicize nkhani kuti pazioneka kuti chinthu chathu kuti tikule popularize
kuti anthu aoneke kuti ife ndiye okhudzika zedi tizioneka sobwino. Maliro aja adagwedeza miyoyo andi mabala ambiri sadapole abantu kuti pazooneka kuti palusemphana lena kuti tichita izi lena tichita izi ine ndiona kuti tikuoneka bwino. Nkadakondwera kwambiri boma lyambala lemekeza abanja kuti abanja autishane. Ambale lemekeza kuti abanja autishane ndipo abanja aboma anayenera kungopanga support mwambo mene abanja achita. Osati kuti iwo akhale ni mwambo wawo kuchita ngawa kusanachitike kwa mwambo ino uliwonse wa boma nzoona koma amene akhale ndi tsiku limene kapena akhale ndi dongosolo limene akonze kuti kumene kuti zichita mwambo motere mwadongosolo ndithu za boma sizingochita mwambwerera. Akhale ndi dongosolo labwinobwino. So apa tilemekeze zimene abanja akonza kuti akachita mwambo kwawo ndipo akapanganso kumanda bwinobwino abanja zakonzazo aboma avomereze ndipo zoti azikachita ena uku inemepo ndenu kuona kuti munthu tichepera. Ndithu choncho ineyo maganizo anga ndikupereka maganizo akuti boma limvetsere abanja. Tsopano pali maguluso ena monga IUTM. IUTM ngati aluvomekezana ndabanja ine mona ngati chomwechonso aboma amene avomekezaneso nabanja. Monga IUTM avomekezana nabanja awaso aboma amene avomekezane nabanja kuti mwambo ukaoneke kuti ndi umodzi ndeti munthu uja tamlemekeza. Koma kuti abanja ndi IUTM apanga zina kenakaso aboma aonera kuti tichita zina nawo abanja anu ake munthu atanena kuti peza ukoko kuchita ngawa suzuti khudza iwona amakachita zina kodi aboma aoneka ku munthu wa mtundu wanji. Ine ndikuganiza kuti pamene akukonzekera mwambo umenewu pateni pakhala pang'ono enawo adzichepetsa aboma anene kuti ifeyo tikajoinane ndi abanja tichitire limodzi. Kenaka iwowa tsopano abomawa ngati ali ndongosolo lofuna kuonera kuti azilemekeza ngati boma apange declare the date as a holiday ndeti zikapanga mwambo pa tsiku limenelo. Chabwino tathokoza mfumu ndimati ndinenetero. Tathokoza koma mwina ntafusa kuti mwina boma likhozokazo kuti kupanga zimenezo mwina chifukwa chokuti ngasi zidatigwera si munthu mmodzi yekha mwinaso paliso anthu ena kumeneko mwina kufuna kuchita kubalansa kapena kuti mwina afuna abalansise kuti onse akhale ngati talemekezera pamodzi kaya kapena mwina anthu achabwino ngati atatero chabwino ndi zabwino komano zimayenera kuti mwambo sumayenera kuti utenge mwanjira imene tatengawo kumene kuti zichitikire pamodzi ndithu wayamba ndani kupanga mwambo kuti wina wauza nzake kodi akumanapo kala anthuwa kapena wina wapereka kale uthenga kwa nzake wina nune kuti afe sitibwera kumeneko popeza silingazitsate mwina zonse. Ife tazitsata amene adayamba kukonza adali akubanja adakonza kuti ife tikhala ndi misa ndipo lero akubanja ndi aboma anakumana. Akubanja awauza aboma kuti musakapangire mwambo wanu kapena musapangire zochitika zanu ku malo kumene kudagwera ndege chifukwa kafukufuku akadachitikabe. Ndiye boma silidanene tsopano kuti ndani koma akubanja kuti patsikulo adzakhala ndi mwambo ndipo mpaka masana adzakhala sonkhomaliro. Basi aboma dzichepetse ngati zili choncho. Chabwino. Kuti likhale ni kambiri kathu kazikhalako ngatiko ankhale nkovuta okonzeka tiudziwa mmene tikunenapo imene momwe angodzichepetsa. Chabwino. Ndithu adzichepetsa aboma amvetsere zimene abanja anena
ndipo angomvera zimene awapempha kuna kuti atili ndongosolo ilili ndipo iwowa achiteso sapoti mwambo umenewu achite sapoti kuti izioneke bwino ayendere limodzi na abanja chabwino ndithu munthu wankulu zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu tiona apa ena mwaswera bwanji Lalo. mwaswera bwanji Sikuno gani. taswera dzina komanso mukuimbira kuti Sizifana kuponera. kani lero mwaimva kumponera Ana hizo mkuu. muri nayo bwanji Maganizo yanga ne kuti nona ngati aboma. Oyambirira olemekeze ngati kuchibanja. Pamene batukha kuti baba umuntu wodzika ntomasozeka bwino mauri boma isalemekeze kuchibanja nderimenepo sibangakhe bwino fuka banja ubangeka ezimene ubangeka yena boma lidzakhale nthawi yawo kupanga chiganizo chimene ngati wodza pange abanja okwalondola nthene koma pano penachifunika boma lemekeza kubanja zayo maganizo yanga ni amene tathokoza zikomo zikomo kumponera kumeneko tiona apa ena mwaswera bwanji tasomsa bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno ku area 24 area 24 kulilongwe nkhani lero mwaimva ku area 24 muri nayo bwanji okay kwambirira ine ndi alafaro kaiva chabwino hani mene ndaiona ndaiva ndiona kuti ndiyofunikira kwambiri kunena kuti tapatsira mphamvu akubanja akubanja ndinofunikira ndithu tapatse mphamvu tapatse mpata chifukwa zikuoneka ngati kuti kwambiri azathu awa azipaniwa akungofuna kungoonekera kuti iwowo zikuwakhudza koma ali ndi cholinga mwina chofuna kupeza mwina mavoti koma umuni palibe chifukwa mukhoza kuona onena kuti akubanja kubwera ndi programu onena kuti ankumbukire m'bale wawo iwonso akubweranso ndi programu onena kuti afeyo funa tipangeso zomwezo bwanji iwo osakhaso ndi tsiku lawo lenileni ndikupanga programu ngati boma so lero maganizo anga ngati ineyo tikuona kuti amayenera kuti adikira kubanja amalize programu yawo akamaliza akenaka iwo ajafuza kupanga bwino chabwino bwinaso mogwirizana kwambiri ndi akubanjawo apange ndithu kozati ngati mmene apangira zawo ITM kuti akupangira zinthu mopanga limodzi ndi akubanja ndithu asogolera tathokoza kwambiri zikomo kwambiri kuchokera ku area 24 chifukwa cha maganizo anu tiona apa ena mwaswera bwanji alo chabwino mwaswera bwanji hello dzina komanso mukuimbira kuti chabwino mwina angakhonzeka bwinobwino akhala kutipeza tiona apa pa message akuti hello ndine Steven kuno kwa Kauma aboma asayerekeze akuguza ntchito mawu sakhala bwino ngati akufuna tonse kunchewu osati kuchikangawa ayi chabwino amene chifukwa cha maganizo awo tiona apa ena kuti wawa ine Zalia kuna kulilongwe malemu chilima akuyenera kukumbukiridwa basi chifukwa anali vice wathu mzimu wake use mumtendere tiona apa ena kuti bwanji mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti Matiko Chirambo ndikuimbira kuno Cape Town. Cape Town ku South Africa. Yes. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani ya lero ndaimva ndipo ndailondola. Muri nayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga kwambiri ndimene anthu akulankhula kale. Yambira paja. Ndikufika kwambiri choti aboma komanso akubanja akhale kulowererana. Kulowererana kwake tenene kuti kusapezeke kuti wina akufuna kuti zimugomere yekha. Pano onse
akhale ndi mtima umodzi apange chinthu chimodzi ndikunena zimene zitazifukwa chani ali akubanja ena amene amaziwa kulemekezera kwa munthu kuti akhala kuti pali pa boma ndikuyena kutengapo mbali ngati pali zokumbukira munthu inakuti konse foti tisaname amene janali vice president wa ziko ngati munthu anali vice president wa ziko itimizi munthu janagwira ntchito ndi boma ndipo sichingapangike china chilichonse kakuti boma palibe boma likuyena kukhalapo komanso boma anoti likuyena tilemekeze pagena za kubanja foti munthu anandi family yake anandi banja lake mkuona kwanga ndikuona ngati anthawiwa atakhala pansi ndikugwirizana chinthu chimodzi chifukwa tsiku lofunikira kwambiri sayiwale kuti ndapa pain akuboma komanso kubanja onse akuona pa tsiku la pa 10 kuti zakhale ndi mwambo pa tsiku pa 10 amene ngozi inatigwera kukhulupirira kuti anthawiwa atakhala kuti ndikugwirizana chinthu chimodzi zitakutithandiza kusiyana kuti awakupanga zawo awosakupanga zawo sizingatithandiza chabwino zikomo kwambiri kuchokera ku Cape Town South Africa tiona paina kuti hi koma aboma akutenga mbali pano chifukwa chani nthawi imene anamwalira kufikira date ya lero pata 11 months and yo sanapiteko ndiye akapita chabwino imeneyi kuona kuti iyathera panjira akuti ndiye akapita chifukwa chani ndifunso limeneli yo asada nene kuti kodi ndi ndani komanso kuti akulembera kuchokera kuti mwaswera bwanji chabwino tipitirize mwina kuona pa ma SMS kuti anthu tikutipo bwanji kumbukirani kuti maganizo amene amabwera mpulogalamu ya chidzulo sikuti amakhala aluntha television koma amakhala a Malawi eni ache a programu ya amene amakhala kuti akuchara miyatumiza SMS WhatsApp komanso pa Facebook ndikumapereka ndithu maganizo awo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti Stella kuno kulongo area 6 Stella kulongo area 6 nkhani lero mwaimva Stella kuno kulongo area 36 area 36 nkhani lero mwaimva ndaiva muri nayo bwanji maganizo anu ndaiva tizoona kuti zinthu zakachitire kuchikangawa of course munthu jana faifai wawa ndelo liwo afunga bwanji ngakapambire kwineko komanso tizoonayi oho ino mukanakonda kuti zikhale motani kuti tionetse umodzi mambo ausira banja komanso achibanja chabwino ufunika wasira kubanjawo apange ndi aujene ndi achibanyiro pa apo mawewo alimba ndi manjari zinthu apange zilezo kujana fera nzake mu chabwino muntu utofunga na faifai wawo ndetizoona kuti ilo lakasangala kuti akapite pamene paje tizoona chabwino tathokoza zikomo kwambiri chokera ku 36 zikomo kwambiri mwaswera bwanji ndaswera mwaswera taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndine Chisinga ndikuimbira ku Kasungu ku Kasungu nkhani lero mwaimva ndaiva maganizo anu ndoti chani ine maganizo anga ndiona kuti aboma lakuita ndipo zimene ayankhula ena afuna apeputse maliro onapo chi oho kwa imene ijanifa yovesa chisoni kwambiri ndikuonera kuti iyambike ngati kampeni sipachitika bwino maganizo anga iwo ngati afuna olapa ayambe kulapa ifa yagada amatenje anthu kumeneko ndamalizire kwa chilimi ndithuti bwana tathokoza zikomo kwambiri mwaswera bwanji Taswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndine Mrs. Shirwa ndikuimbira kudowa Mrs. Shirwa kudowa nkhani lero mwaimva ndetu ndaiva maganizo anu maganizo anga ndonena kuti ujenapo mawo zoti akapangire uchikangawa ine ndikuona ngati sizoonayi sizoona zimenezozo chifukwa chakuti chiyambire chichitikire ngozicha sindikukhulupirira kuti aboma anapitapo kukaonapo palibe amene anapitapo
komanso izi zimapepuka zikakhala kwa nzako anthu amene analuza abale awo aja zikaona zinthu kumene kuchako sizoonayi abomawo ngati akufuna kupanga mwambowo atha kupanga tujamatumiza madera konse 9 kuja atha kutumiza nthumwi zawo kumene akuona kaya achikulire watu chakwa president apite umene wopatume maminista akwinako koma zoti akapangire uchikangawazo ine sindikugwirizana nazo sizoonayi chabwino ndipo ya tathokoza zikomo mwaswera bwanji bwana tondaswera bwino kaino taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine Maulidi Ndala kuno kumangochi Maulidi Ndala kumangochi nkhani ya lero mwaimva ine tungani ndaimva ndipo ndikuimva nditu pano mukuli nayo bwanji ineyo nkhani chimene ndingane chakuti ngani nditu inachitika pakanthawi monga mmene tikudziwiramo kuti nazomvetsa chisoni aboma palibe chimene angalongosole kuyimira kupanga chimene zasile kwanu akubanjawo palibe chimene ndikuchiona cha nzeru pamene kuti aboma alongosola chani ndinapese chisoni mu nthawi imene inabwa ndege ija ina chilichonse chimene chikanayenera kuchitika mu nthawi yathu sichinachitikepo koma uyo ndi president vice president bwana wangu chabwino zikomo kwambiri kumangochi zikomo ndezo zikomo mwaswera bwanji halo mwaswera bwanji taswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kumachinjiri ndine ajana kumachinjiri ku Blantyre kumeneko Blantyre ko nkhani ya lero mwaimva tayimva muli nayo bwanji tikuti kodi ndiyasomo sichikima ukhandana fete pamalo paja ndesa kulaliswa anthu ena anthu nawo sakumbukilidwa kumbukidwa chilima okhawo mizimu inayo sinali mizimu koma ya chilima okhawo basi mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa munthu ndi mzimu basi kaya wina kali president koma mzimu wa munthu ndi mzimu wa munthu palibe sokusiyana ya akumbukire mseko koma sakajingeso kuchikangawo kachikire m'manyumba mwawo makumu mwawo chabwino ngati aja apatisha zimbiri aja naliso achiroma ngati pali misa akajire kunyumba kwawoko osakhala kuchikangawo anthu anagoneka pampepo usiku wonse mpaka na mbamawa zikomo kwambiri chabwino kuchokera ndithu ku Blantyre kumachinjiri mwaswera bwanji halo chabwino tipite bwanji kuma SMS tione kuti akuti bwanji anthu ena apa akuti ine ndine Maxwell kuno kusalima boma aboma asalowetse ndale pofuna mavoti ena afe ifaija imati wawa kwambiri chabwino Maxwell kuchokera kuja kusalima mwaswera bwanji halo mwaswera bwanji taswera buno kaini baba taswera dzina komanso mukuimbira kuti Thomas Sumati Nkungwa kuimbira kuno kunsanje Asumati kunsanje nkhani lero mwaimva ndayimva ndithu muli nayo bwanji ine kunena kuti no aboma adakhala ena adakayenera kuti no ayembekezere akubanjawo apange dongosolo lawo tikatero akatha aboma nawo atha kutengapo gawo mapanganso madongosolo awo amene akufuna abomawo ayi chabwino chifukwa nchonena kuti no ngati abubanja apanga chiganizo chawo ndiyeno aboma abwere apange moti zikhala sangati mwinango abomawo angovumbuluka poyera kunena kuti awawa atipasa manyazi ndiyeno tiapange chonchi cholinga chotifeyo kuti tionekere tipange ndife zimakhala bwino kwenikweni abase mpata kubanjawo apange dongosolo lawo chabwino etu ayi tathokoza kuchokera kunsanje zikomo kwambiri bwana zikomo paena kuti waboma tsopano palowa mbewu tsiku lija anamwalira Chilimalija panalowa njoka aboma awasiyira akubanja kunthungwa ayi ndine Luka Munjanjaya Msuzu chabwino apa kuti ndine Gift
Kafunya Zulu kuno kunchewu. Maganizo anga ndikuona kuti sizoyenera kukafikanso malo amenewo ndi owawitsa akubanja anthu ena akubomawo sanaganize chabwino akutero iwo gift Zulu kuchokera ndithu kunchewu tona pa ena maswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno toka mpandali kuno kumwanza nkhani lero mwaimva ndaimva kwambiri muri nayo bwanji apapa awa acheni abomawa kwakuisa kwambiri chifukwa sisi chilimata mwalira sanapangepo kena kalikonse nawo iwo achanofa yoda kubanja panga chiganizo iwo achakulia akapangire kuchimngala chifukwa chani apono wali mistake yayikulu oho ndithu ndili kufana kati wache ngati vice president anakenda kupanga tumwa before sinasachitike osadikira kubanja kutanezo ya lendo langeza kuti iwo achanofada kubanja panga zituzija iwo achafuna kinga ntomera kana kuzika chosecho sana kuzekena kali konse nde titani kuti mbali ziwiri zizitani kuti mwina paoneke umodzi apapa kuti kuwawa bomawa amena mvera akubanja chimene akutani kuti akufuna chifukwa choti akubanja ndi munthu polingalira kuti iye chanali vice president wa dziko ede ndisangopanga mamboja paokha osakakuza bomaja kwena ngati aboma asali ndi moyo wa munthu akwena kuti amvesa akubanja aja apange mwamba umene akufuna ndinga napo mawasa afuna azapange zawo azapange mwina kusogolo kuno azakhala ndi chikumtima chomukumbukira vice president wathu chabwino ndithu zikomo kwambiri kuchokera kumwanza mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti dzina ndi Oliver Luka Oliver Luka nkhani lero mwaimva taifa bwana muri nayo bwanji apopo mmene tingakulire miseti mmene akubanja aganiza kuti akhale ndi mwambo aboma akukalowerapo kuti adamwalire chilima ndi pakalekale ndipo ifa ya chilima aliyese mamuwawa ngati ndi m'bale wake aboma sanatengepo gawo ndawasire abanja apange mwambo iwowo akazafunanso ngati akukumbukira chilima azapange chifukwa akubanja apanga ngati mwana wapa kumukawo sadapange ngati kuti anali president izi zenera aboma kuti apange mwambo wawo nawonso ngati kuti anali president ndiye iwowo sadasungupanga zimenezo ife maganizo athu ngati akuncheru kuti asiye aboma apange zawo awasa akubanja apange zawo ife palibe mgwirizano chikapana ali mgwirizano adakamba takoma kwauza akubanja chabwino bwana tathokoza zikomo kwambiri zikomo tiona pa ena maswera bwanji alo maswera bwanji chabwino tione ena maswera bwanji alo maswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti wembera kuplanta ya kuno kuchigumula kuplanta nkhani alero mwaimva taimva kwambiri tu maganizo anu ndoti chani maganizo athu ndoyena kuti abomawa akulakwitsa chifukwa chonena kuti litengere pamuzi pakachitika maliro timayenera kuti timakatuukira maliro aja akachitika pakatha matsiku komano sitinamvepo aboma kayanda president munthu anali ngati mphawo oti vice president sitinamvepo a president kuti anapita kukatuukira maliro achilima sizinatheke maso ena ake anayankhulapo kunena kuti a president ayenda kwambiri kumapita kumpoto sitinamvepo atayima kuti ndikaone kuti kodi malo aja yantubanja amangololera anthu kumangoanamiza iyayi kunali mitengo kunali chani mamuti akaone malo amene anafera vice president wawo sanayimepo kuphatikizaso apo mwina kayandi mwezi watha omwewo a president anali kubaraka
kubalaga ko ndikufupi ndi kunchewu sitinamvepo kuti anapita mwina anakhota kaya kunsipe kubanja kwa chilima mwina timangopita anthu wangu apasamoni sitinamvepo awo lero sizingakhale zoona kunena kuti akapange azikanena kuti ifeso tofuna tipite kuchikangawa zosamveka zimenezo asi anthu akubanjawo apange mmene ayiwo akupangira iwo akazafuna mwina akaya ndi boma lomweli kaya boma linalo zimenezo ndimene zapangeno zimenezo koma noti awawa iyayi asatinamizi chabwino ndithu ine maganizo anga ndi amene zikomo kwambiri apa ena nawonso sanatitchulire dzina akuti anatiuza kuti ndi kumalo osafikirika okhwitima so lero akafikako bwanji kumalo okhwitimawa we are all going to Nsipe chabwino asatidyetsa makoko amaliza choncho koma salatifotokozera kuti ndi ndani awa kuti ine ndi Steve Daniel kuno ku area 23 ku Lilongwe aboma akulakwitsa sakuganiza bwino akupanga zodzidzimuka awasiya kubanja kuti apange mwambo uyende moyenera tathokoza kuchokera ku 23 timveso maganizo anthu ena kuti akuti bwanji pankhani iyi mwaswera bwanji Hello mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndi Mrs. Mloga ndikuimbira kuno ku Lilongwe ku area 24 Mrs. Mloga ku Lilongwe area 24 nkhani lero mwaimva ndaimva muri nayo bwanji okay ine ndikuona ngati kuti abomawa akanakhala zonena kuti amamukumbukira the late Vice President Cyrus Kraus Chilima akanayambitsa ndiwowa kutipatsa program ngati ifeyo Amalawi kuti tidziwe kuti kodi zikuyenda bwanji koma apapa amene ayambira afamily zaonetsa ngati kuti aboma akupanga copyright kuti titsatire zimene afamily apanga kuchitira kuti tingapange nazo manyazi otherwise asiye afamily apange ngati afamily anga apanga invite iwo akuyenera kuti apite akapange nawo ku Nsipe osati tikapangire ku Chikangawa ayi chabwino ndithodi tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu zikomo kwambiri zikomo awa ena atumizaso SMS kuti poyamba akubanja amvetsetse kuti Malemu Chilima anali katundu wa boma komanso zilipo zambiri zomwe boma linga pange pokumbukira mzimu wake akubanja asatsogoze maganizo olakwika Vice President alandire ulemu wake onse monga kufunikira koma apapa tiyeni tichotse maganizo andale imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka chilichonse kuti chabwino uthenga umenewu ukuoneka kuti ndithu ukuthera panjira tione kuti munatipitize motani koma ena apa kuti hero ndine Esther mikungu kuno kuchiradzulo aboma akuyenera asiyire mwambo akubanja iwonso ngati akufuna apange wawo chabwino tathokoza zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo athu chabwino uthenga uja unadukira panjira uja kupitirira kuti tiyeni tiyose maganizo andale imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka chilichonse chili ndi nyengo tisalowetsepo ndale apayi ine ulemu kuno kunchisi chabwino tathokoza aulemu kunchisi chifukwa cha maganizo anu tiona apa ena kuti akuti bwanji mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti Mainsuka kuno kunzuzu nkhani ya lero mwaimva ndaimva muri nayo bwanji ine ndikuti yo akuboma asiyire akubanja chifukwa chomwe ndi maziwa anthu akuda tili ndi vuto timamukonda munthu akakhala kuti wafa akulowa m'manda pamene timaonesa chikondi chachikulu chikondi chizikhala munthu akakhala ali ndi moyo nde iwowo akoze siku lawo
amkumbukire nzawo osati yazawo ajasiku akuzakale pamene wakuti iseso tilowe nawo zimenezo sizoona chifukwa munthu akamwalira kumuzi timakhala ndi mwambo wathu lero akasokoneza mwambo weneke uja amene ufuna apange akausokoneza iwo ndikulowesaso zawo koma nawonso zawo asapange pa iwo okha osati tsiku limene wakoza zawo iwonso ndikulowa mmenemo sizoona ayi chabwino ndi amene umaganizo anga zikoma kwambiri uchokera kunzuzu ziko mwaswera bwanji hello mwaswera bwanji chabwino tiona apa ena mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndi Daniel ndikuimbira ku Baraka Daniel ku Baraka nkhani ya lero mwayimva ndiko ndaimva kwambiri ngakhale ipezekera mkabikati muri nayo bwanji maganizo anu maganizo anga ndionena kuti aboma kulamusa kwambiri nthawi imene kumachitika kuti analumiza serikali onyeka kuti aswere murakafike kundima panopa chimene chakambisa mphamvu kuti anyamuka kanene kuti ayi kufari kapangirika kumbukira asiya kukumbukira siku omwe jada mwalira lija olo siku omwe ja kuti yani panopa tikhale tipange kafufu koyenera anakanika anabwesa kafufu waboza panopa kubwera pano kuti tikakumbukira chifota zawo nyayo takakumbukire kumeneko ndikulakwisa kwambiri aboma asaukanisa ngati mwina kufuna mwina attention ya anthu attention sabanga yoyo afuna kungosokoneza mwambo akuona ngati ndi campaign kumene kuganiza munthu mwawo ndi kuti campaign I don't think my advice is president akupanga advice inobwino kuyankha za majiroyo akuzilekera campaign anali kuti nthawi siyanene pamene chota zawo afuna kumbukire nazika na sisi tikumbukire nawo boma likulakwisa kwambiri chabwino chabwino apa awakuti ine ndi hape bwanali kunchisi ifai tisasalane ayi tiyeni tigwirane manja pakuti zomwe ena amafuna anakwaniritsa chabwino ahape bwanali kuchokera kunchisi tiona pa ena mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine dzina langa ndine Sala Chirabo ndikuimbira Panzinda Boma mukuimbira kuchokera kuti Asala Chirambo Panzinda Boma Panzinda Boma nkhani ya lero mwayimva nkhani imeneyo ndayimva mukuti nayo bwanji maganizo anu nkhani imeneyo aboma azisiye asire akubadza domwe ayendese mwambo wawo kunsipeko iwo asalowere iyayi ndithu ayi chabwino zikoma sombambiri mwaswera bwanji ndaswera dzina komanso mukuimbira kuti ndine Zenda Manja Mbewe Palombe Zenda Manja Mbewe ku Palombe nkhani ya lero mwayimva nkhani ndayimva ndithu kwambiri maganizo anu ndoti chani maganizo wanga ndina kuti boma likulakwisa kwambiri chifukwa kuti tikatingira zinthu zimene zinakhalira mbuyo muja kola ngati as of now anena kuti asira akubanja ayendetse amene anene kuyendetsera osati kuti boma panopo zikalipeza kuti kuna mange political mileage panopo nkola ngati sizoona yayi I think zinthu zonse tinazabisa kuyambira konkuja ndeli lomene kuli kumalota aya panopo ife timankola ngati it's too late panopo malawa as a country pali ma issues ambiri ndiyo kuti concentrate boma tizipangaza abantu kuti sugar kupezeka bwanji chancha zambiri mbizo kuti pizane noti azikonse asachukire pa zinthu kuti adalipira mbuyo then it's a mistake chabwino ndithu nkulu zikoma kwambiri iona apa nthawi yanga ikuti 20 minutes past 7 fortunately chifukwa cha nthawi apanso ndiye pamapeto penipeni pa programu yathu yachidzulo tsiku la lero lachiwiri pa 27 May 2025 tithokoze onse amene anatenga mbali pa Facebook kutumiza mauthenga pa WhatsApp komanso ma SMS komanso kuchayalamya zimene zimachitika mpulogalamu iyi ndichakuti anthu mumapereka maganizo pa nkhani imene tayibweretsa ndi nkhani ya lero inali imene yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima pomwe zikuoneka kuti pangotsala masiku 13 kuti tikwanitse chaka chenicheni kuchokera pa tsiku limene iwo adatisiya
ndi ambali aboma anali ndi maganizo kuti uyu ndi anali vice president wa dziko, ndi tikachite mwambo ndithu mukumbukira komanso kuchita zina kumeneko kumene kudachitikira ngozi ku Nthungwa Forest. Koma abanja akuti iwo awapempha aboma kuti asakapangire zinthu zawo pamalo pamene padachitikira ngoziyo chifukwa kafukufuku akadali mkati. Koma iwo akubanja akuti tsiku limeneli pamene ndi pa 10 June adzakhala ndithu ndi mwambo wa nsembe ya misa kumeneko ndi ku Nsipe, ndipo achipani cha UTM nawo akuti akakhala nawo pa mwambo wa nsembe ya misa, komano madzulo ake ndi pamene adzakhale ndi mwambo yatsa makandulo. Timamva maganizo anu pa nkhani imeneyi. Kufikira tsiku lina mwakoma nonse.